Assalamu alaikum, añí Muhammod Ashik. Aijja cúkurbar, Marcor 3 tarík, 2017, aijjar hóbor óilde. Bangladecor mochúri hóbori hagos Dhaka Tribune ot mazé lekédde, Marcor 2 taríkot mazé IS e modot sar Bangladecor jihadis ókkolottún Ruáingga ókkolor babote maramari goríbolla. Bormar hókumote insánor mujrim óde héndilla hosúri ókkol gorér buli hoiyóre United Nations or torfóttun hoódde híinoré Daw Aung San Suu Kyi aij foijjonto bon gorí nofaredde híanolla buli Bormar azazi adde dhoror babote BBC reporter Jonah Fisher hoóde ibáye Bormar bútore zaiyóre tazarot gorí baade eggúa Marcor 11 tarík cónibaror din lamba gorí eggúa vidiyo nera dibou. Aró hóborot lekíbo de yíanoré BBC online news ot mazé leikké. Marcor 1 taríkot mazé Naypyidaw mazé bodda eggúa mojlis goijjé. Mojlis goijjé de ibár mazé Ruáingga ókkolor babote intarviu goijjé de héçe Bormar mazé Ruáingga musolman ókkoloré Ruáingga hoóde nam yíanoré nodiyúm buli Thaimoddo Ciyelle Yenai Kwekemu Boicómuji Miyatweng Uye hoiyé. The Irrawaddy Burmese Edition News. Malaysiar modot Mebungor townor mazé foóñsegói buli hoiyóre zana der, zeçé ekkán Ruáinggar fara asé, ziyánor nam Tonpu. Yíanoré Murafara buliyó hoó. Mebungor mazé ekkán Ruáinggar fara asé de híanor mazé yar age 3000or uore manúic accíl, kintu ehónor hálotor mazé 2000or uore manúic asé buli hoiyóre zana der. Héçe bútore Malaysiar modot buli hoiyóre ekkán toila, tinnúa pettou, yar baade nok kaçoni ekkán, eggúa telor botol, ekkán foni, eggúa sonu, eggúa dhadholoni diyé buli hoiyóre zana der. Gór hísafe ekkán ekkán forefán gorí diyé. Yar baade manúic hísaf goríyoré dui cér dóre soil forede héndilla gorí borat gorí diyé buli hoiyóre farelaiye zana der. Hás gorí zedún Ruáingga ókkoloré diya foitto, hédun nodi baade Mog ókkole gom gom mil loi félaiyóre ar bakigín diyé buli hoiyóre zana der. Cóktor mazé Marcor 1 taríkottú lóti cúru goríyoré 3 tarík foijjonto dec bidecor tonzim adde decor bútoror tonzim ókkol eggúa óiyoré mocora goijjé de yíanoré zana giyé. Hás gorí tonzim ibár nam diyé de Tudedna Apui buli hoiyóre nam diyé. Hás gorí fozzatoré keéngorí nifaiyóre cántir hikká manúicoré loizaibóu de buli hoiyóre mocora goijjé buli hoiyóre zana der. Zeçé bútore Ruáinggar nojuwan fuain ókkoloré yó dhakaiyóre ibár mazé mocorat mazé cámil goijjíl buli hoiyóre zana der. Bormar hókumotor zulumoré bordac gorí nofaríyoré dec sáriyoré Bangladec giyégói de Ruáingga musolman ókkolor héçe Bormar banaiya komicon ziíne noóiyaré ói buli hoiyóre report ókkol tulíyoré sára duniyaré misá hotá hoó, iín Bangladecót aibóu hoiyé de híanolla buli Bangladecór torfóttun aibólla ejazot aijjó nofá buli hoiyóre yó VOA News ot mazé Marcor 2 taríkot mazé leikké. Ruáingga ókkolor mamalat mazé Bangladecór loiyóre mili zuliyoré añárattún gorá foribóu buli hoiyóre Bormar President Office or hotá hoibólla ejazot asé de zothé hoóde híbaye hoiyé buli hoiyóre leikké. Yar baade Ruáingga ókkolor mamala ziyán Októboror 9 taríkot lóti óiye, hé mamala híin loiyóre zedún manúic Bangladecór mazé foóñsegói, híinoré arekbar wafes diya foribóu buli hoiyóre Bangladecór Petre Wanjiye goto hailla hoiyé buli hoiyóre Marcor 2 taríkor hóboror VOA News ot mazé leikké. Marcor 2 taríkor mazé Búdidongor Fuddákor Kuaindong ziyán asé, yíanor Outoremu Tohidul Kader, bafor nam Lotu Miya hoóde ibáye bola zuri goríyoré Se Ingmú adde Ra Ingmú ókkoloré NVC card luwabar buli hoiyóre farelaiye zana der. Bormar mazé házar házar Ruáinggar gura fuain ókkol cóktir komzurir zoriya adde dabai ocúdor komzurir zoriya becá beci tokolifot mazé asé buli hoiyóre United Nations e húciyar diyé. Independent News ot mazé lekédde, Bormar mazé 3000 foijjonto rejistar goijjé de héndilla cóktir komzuri asé de héndilla Ruáinggar gura fuain asé, hás gorí híinoré cúndor gorí sóoli nofarér buli hoiyóre zana der. Kiyólla buli hoilé Októboror 9 taríkor lóti agagura bon gorí félaiyóre baade Ruáingga ókkoloré tokolif diyat mazé asé. Búdidongor mazé Disemboror lasot mazé góli faijjé, yar baade Mongdor mazé Januarit mazé Mongdur uttore góli faijjé buli hoiyóre hoór. zeçé becá-becí manúic, gura fuain ókkol, dabair komzurir zoriya adi cóktir komzurir zoriya tokolifot mazé asé. Aró gura gura fuain ókkol elac nofaiyóre mori giyói de asé buli hoiyóre yó Chris Lewa, Director of Arakan Project-or zimmadare hoiyé. Hás gorí Mongdó de Búdidongor mazé Aikkafor túlatuli cúru gorí loiyóre 2016 mazé tajarot goijjé de hísafe hoitó sailé 13,155 zon fuaindor mazé 3466 zon fuain cóktir komzurir zoriya tokolifot mazé Mongdó de Búdidongor mazé asé buli hoiyóre zanai der. Aró 60,000 foijjonto Ruáingar gura fuaindor héçe zorurot modot gorá foredde zagat mazé góli nofarer buli hoiyóre zanai der. Yar baade becá-becí Ruáingar fuain ókkol loiyóre baf-ma ókkol farattú neeli nofarer dhorólla buli hoiyóre ze zagat mazé ehón ham ókkol cúru óiye, zaga hínot mazé dhorólla buli zai nofarer buli hoiyóre Mark Katz, Head of the United Nations Office for Coordination of Humanitarian Affairs-or zimmadare hoiyé. Maricor 2 tarikor mazé Mongdur Thana Cúgor Faingor Hawar Bilor Doim Farar eggúa furan se engmo, zibár nam Nur Kobir, bafor nam Jafor, ibáre sairgúa manúic mukót mazé mas foriyóre, hala hala mas foriyóre ibáre górottún loizaigiyóre mari félaiyé buli hoiyóre. Aijjar hóbor eddúr. Arkan Times ottú daily hóbor ókkol saito mone hoilé YouTube channel ore subscribe goró, Facebook page ore like goríle Arkan Times or daily news ore faiba de, yián ore hoito sair. Assalamu alaikum, añí Muhammad Ashik.